Махкахой, ассаламу алайкум. 10-гӀа декабря дӀаязъеш ю шуна видео. Декабрь чекхболучу хенахь, иштта цхьа рассылкаш яра вайн чухула лелаш. Кхо гӀуллакх дара цигахь дуьйцуш дукхахдерг. Оцу Волжскехь цхьа кегий нах дӀалаьцна бохуш, церан цхьана вашас иштта рассылкаш йинера, иштта гӀо де бохуш. Юха Уфа, третий, девятый колони чохь иштта цхьа вайн нах хьийзош бу бохуш, цхьа рассылкаш а яра. Юха Саратовехь иштта нохчаша суьйрашна герз диттина бохуш, иштта цхьа видеош, рассылкаш, хӀумаш а яра. Цу хенахь дукха телефонаш йиттинера вай, дукха деа-сеа алалучуьнга, вайга алалучуьнга ала а олуш цхьа вай ницкъ кхочу хӀумаш лелийнера. Вай бакъдерг дийцича, башха деккхий баккхий аьттонаш бацара. Ну, цу хенахь и могушалла дика йоцуш вистхила луш вацара дика, цундела иштта ца дуьйцуш Ӏаддайнера со. Просто хӀинца юха а хоьтту соьга нах, цундела хаийта ас, али ас аьлла. Оцу Волжскехь хиллачунах хӀинца шуна подробно шадерг дийца суна, цунах дерг оцу массанхьа ца хаьа шуна, сразу боху шуна, кху и случай. ХӀунда аьлча хьовса гӀерташ, тӀаьхьакхиа гӀерташ лела а лелла, тӀаккха аса Волжскера гӀуллакх, и цхьа кегий нах дӀалаьцна бохуш долу. Иза сайга кхаьчча, сразу цига представитель, Волгоградской области представителе хаьттинера, хӀун ду, мила ду аьлла. Юха Москва болу вай депутаташ, Дагаев Ахьмада, цу накъосташка цаьрга а аьллера, иштта хӀун далур ду хьовсахьара аьлла. Уьш а, вуьш а, уьш цу гӀуллакхана в курсе хиллера, шайга далуш дерг дина шаьш, хьовсуш а ду шаьш, но цигахь чӀогӀа сложная ситуация ю аьлла элира цу хенахь. И кегий нах дӀалаьцна, хьадисехь, уже 4 шо хан хиллера. ТӀаккха цара хӀумма динерий, ца динерий, бехк барий, бацарий баха суна, сайна хуур дац, но оцу чохь вистхуьлуш волу церан вашас ша бахара, харц-хьарам леллера уьш, но оццул дина хӀума дацара цара аьлла. ТӀаккха хӀумма ца дича а, аренца вай дукха хӀума тӀекхолла гӀерташ лелаш нах хилча, цхьа жимма вай бахьана долуш хилча, тӀаккха гуттар а цунах йоккха проблема хуьлу. Иштта ситуация ю цигахь. Церан хӀинца цхьа чубоьхкина, суде а даьлла, шен расследованеш еш хӀума лелочу хилча, уьш цигахь кхидӀа адвокаташ болх бар бен, юристаш болх бар бен, кхин вай ницкъ кхочуш цхьа хӀума дац шуна цигахь. Вайга далуш дерг лелийна, вай ницкъ кхочуш хӀумаш кӀезиг ду шуна цигахь чӀогӀа. И цхьаъ ду. Церан Дала диканца уьш цӀа берзабойла, нагахь санна уьш бехке болуш хӀума хиллехь, уьш а, вай а шадерш Дала ийманехь чӀагӀдойла. Ца хиллехь а, эзар балех бохуш цига цӀа берзабойла уьш. И цхьаъ ду. Цунах тӀаьхьакхиа гӀиртина, хӀинца шуьга цхьа муха эр дара, цхьадолу хӀума дийца суна ца лаьа, ца хӀутту со. Сайна билггал хууш ца хилча, сайна примерно хьааьлларг бен ца хаьа суна, цхьа сайн умозаключенеш, и хила меги, важа хила меги бохуш суна ца лаьа. ТӀаккха, ну, хьадуьйцуш долу хӀумаш а цхьа тайп-тайпана хӀумаш дара цигахь. Уфахь дерг. Иштта цхьа аудио яра, Уфахьа тройки, девятки шина колонехь чӀогӀа иштта нохчий хьийзабо бохуш. ТӀаккха цу гӀуллакхана арабевлла дукха нах бара, хӀинца разный, разный агӀор суна а хууш, хӀинца диъ агӀор. ХӀинца, начиная Москвара вай депутаташ Делимханов Адамс цаьрга хьажа аьлла, цо арабаьхна нах хетта, цаьргахула дӀадуьйладелла представителя, оцу Уфахь представителя, кхечу регионера представитель, цо цига нах бохуьйтуш, кхин правозащитникаш хьоьжуш, дукха нах цу гӀуллакхана тӀаьхьабевлла лелла, соьга аьлларг, со массаьрга бакъдерг дийцича, аша хӀун дина, аша хӀун дина бохуш, хоьттуш ца ваьлла, хӀунда аьлча сайна кхаьчча ас цаьрга дӀасаяхьийтина, хьовсахьара аьлла, и цаьрга ала аьлла, хьовсахьара алар бен вай кхин ницкъ бац шуна ма хаьара. Но цхьа хабар деанера, тройки, третий колони чу Цхьа нохчий цигахь, цхьа молла волуш оцу Уфа, оцу цигара Ӏедалера нах Уфара шаьш обратиться дина, уьш Ӏедалера белахь, миччара белахь, но Уфара, оцу Башкирера шаьш нах бара-кх уьш. Цара обратиться дина, и нохчий цхьа таг а эцна, уьш цу чу бахана, цу чохь, оцу третий чохь, тройки чохь болчаьрга бист а хилла арабевлла бара. Цу чохь хьалха, мелла а хьалха дика ца хиллехь, хӀинца иштта проблемаш яц аьлла бара шайга. Девятый чу ца бахалуш бохкуш бара уьш суна хезачу хенахь, где-то цхьа кӀира хьалха дуй. Цунна Дала ницкъ кхочийла, тӀаккха массара хӀун дина аьлла суна ца хаьа шуна, ну, оцу хӀуманна тӀаьхьабевлла лелаш нах буй, оцу хӀуманна хьовсуш нах буй, иза-м хиъна суна бакъдерг дийцича дуй. ТӀаккха нагахь санна вай нах цу чохь хьийзош белахь, Дала дикачу хӀуманна тӀе бала бойла уьш, Дала оцу балех хьалхабовлийла уьш. Дала къинхетам бойла царах, ийманехь совбохийла уьш а вай массо а. Иштта цу тӀехь беш болх бу шуна. Хьуьйла Саратовехь цхьа дукха дерг суьйлаш йина запись яра уьш, цхьана кафе чохь болий, цхьа нах вовшийн цхьа тапчаш етташ, герзаш детташ, цхьа хӀума дара цигахь. Цигахь со масийттаза оцу хӀуманна кхета гӀерташ, цига представителга а вистхиллера, оцу юккъахь леташ хиллачарах цхьана нохчичуьнга а вистхиллера со. Цхьа чӀогӀа запутанный хӀумаш дара цара дуьйцург, хӀунда аьлча уже кхоалгӀа вовшахкхетта бу бара уьш, уже третий драка ю бара цара, третий эпизод. ТӀаккха цкъа хьалха со нийса кхеттехь, цара хьадийцинарг, цкъа хьалха вовшах летташ дов даьлла нохчий бу бара, цкъа а, шозза а, юха цхьана куьйпара мухха а делахь, цу юккъе суьйли нисбелла бара. ТӀаккха хӀокху суьйли болу агӀор цхьа нохчий хилла бара. В общем, чоь бу герз деттачу хенахь соьга хьааьлларг, хӀинца со нийса кхеттехь, соьга хьааьлларг иштта делахь а, оцу чоь болчу хенахь, оцу кегийчу наха герз деттачу хенахь, цхьа шиъ ву-кх цигахь дӀалетташ. Оцу герз, оцу шинний тӀедетташ ду-кх цара и герз. Оцу шиннах цхьаъ суьйли, цхьаъ нохчий ву бара. ТӀаккха де агӀо, це агӀо нохчий хилла-кх уьш. В любом случае, хӀун а делахь, хьашт доцуш хӀума ду, сингаттам бу. Ну, и вопрос Москвара вай накъостий, церан контролехь уьш хьовш а бу, цигахь Ӏедал ду бара, разбираться деш ду, иштта цхьа гена даьлла хӀума ду-кх цигахь. Шаьш цхьа йист йоккхур хир ю-кх. ХӀинца ас хӀун боху аьлча, оцу кхаанний гӀуллакхий цхьа конкретно, чётко хьахууш цхьа а хӀума дац суна, хӀунда аьлча вайга хьакхаьччига, вай цига ала аьлла, хьовсахьара аьлла, аьлла, ну, цхьа иштта цхьа во всех трёх случаях цхьа немножко непонятная история ю-кх. Цундела наха соьга и хоьтту дела, язйо дела, хотя бы оцунна цхьа сайн хетарг, сайн хуург алий ас аьлла, иштта чуваьллера. ТӀаккха хӀинца хӀокхахь язйечу хенахь хӀара яра, сообщение яра, комментарий яра, Исаев Руслан Энгель-Юртара, Лефортовехь ву аьлла. И маца декабрь баттахь Исаев Руслан бохуш цхьа жима стаг дӀавигна СОБРо, мичара ву ца хаьа, Энгель-Юртара вуй хаьа, но гергарчу нахана ца хаьа аьлла, элира. Ас цу хенахь оцу Энгель-Юрт, юьртден номер карийна, цуьнга хьажахьара аьлла. Аьлча, цо Исаев Руслан Энгель-Юртахь, ИсаевгӀар дукха а бац элира соьга, Энгель-Юртахь шена Исаев Руслан карийна, ша хӀинца буквально цига ваха а вахана, хьавеана ша вистхила. Исаев Руслан бохург цхьаъ, по крайней мере, шайн цӀахь ву, кхин шайна вуй хууш Исаев Руслан шайн юьртара вац аьлла элира. ТӀаккха кхин мила ву тӀаьхьакхиа гӀерта, тӀаьхьакхиа а гӀертара суна, со гӀуллакх ца хилара цунах. Нагахь санна и Лефортовехь велахь, и дӀалаьцна велахь, тӀаккха хьовса а хьовсана цига адвокаташ привлечь беш, иштта хӀума дан деза-кх цига, хьовса деза-кх тӀаккха. Иштта оцу гӀумашна сайга хоьтту дела, сайн кхин цунах цхьа билгалдаьлла конкретно цига информация яц шуна, вайга далуш дерг лелийна шуна, и шуьга дӀаала, цундела эфире ваьллера. Дала аьтту бойла, Ӏадика а йойла шу. Марша Ӏойла. Салам деллачаьрга ва Ӏалайкум ассалам, салам хьаийца шуна. Сайн хӀинца комментарийш йоьшуш Ӏан йиш яц, балха тӀе чу ваха веза сан. Ӏадика йойла шу.